ngasi waksingi thasu tang taraga nipan tha ama lisingani kunga taruk ing nongmaiji no bidasi oiba rasiful miyam da paudam jari ahan bone lakhot saba mes rasi fal khang ba kandaba amadi yena bana mangjaba laigani thiba humba kallu poram sindokpa amadi naknaba singi matingdi thoina kana jagani laisak pakhang yoine kai khumnabigani thoni polam lai higo Bris Rasik Ful Athoy Balok Sing Tan Singani Lan Khomjin Ba Miyam Ga Mari Pagalakpa Yeng Naba Mang Kibanumini Haina Daba Tabakti Pangano Laisa Pakhang Yoina Nungsi Mari Di Hanagum Pari Thoni Polam Lai Higo Mithun Rasik Ful Apaba Tabakta Naral Thadaba Yagani Sendong Tan Masungamgani Nasana Nai Singdagi Nungaiba Pangjai Thajadana Naknabanadi Tathigani Laisa Pakhang Yoina Laibak Yamna Pai Thoni Polam Lai Sini Angangba Karkarasigi Ful Wakal Thokpa Laibak Phaba Sendong Sauba Anuba Salak Punumini Asauba Loinarabadi Wanga Hitrabadi Sokani Laisa Pakhang Yoina Laibak Phagani Thoni Polam Lai Sini Angangba Singarasigi Ful Nasana na amadi loksingi mateng na sakhut kani miwa loba mitop to thajaba thamba amadi arapa satpadi siksindaba yaroi laisa pakhang yoina landabana laksigani thoni polam lai higo kanya rasigi ful nungaiba pau tajagani arapa ga mateng lounaba kanagani angam bagi manang nakpa kanaroi napal tawraga lanai mangjagani laisa pakhang yoina pungning phathaba phai Thoni Polam Lai Angauba Seng Tularasig Ful Tabak Pangba Laibak Phaba Amadi Afaba Mafam Kanba Ngamjapanumini Phangba Yaba Panba Naran Mangbagi Khana Chainaba Yabadi Lai Laisa Pakhang Yoina Laibak Phagani Thoni Polam Lai Sini Angangba Brisik Rasig Ful Haksang Kingba Ikai Khumnabiba Lai Guru na Sanbiba Yengna Babu Akiba Laitana Mayok na bana Mai Pak Palai Langtak na Badi Pathau Laisa Pakhang Yoina Mai Pak Sagani Thoni Polam Lai Higo Danu Rasigi Ful Lalayam Bada Lamayam Bada Mai Pak Sagani Khudong Chaba Manghanganu Miyam na Sanbigani Lan Changani Nungaiba Pau Tagani Loksing Hengatkani Laisa Pakhang Yoina Laibak Thoina Phagani Thoni Polam Lai Higo Makarasigi Ful Miyamna Pamnaba Akhanaba Thabak Pangba Palambalan Phangbanumini Anam Tanba Sarangnaba Amadi Naitom Wa Tuppadi Mangani Laisa Pakhang Yoina Mari Di Hanagum Phagani Thoni Polam Lai Sini Angangba Kumbarasigi Ful Asawna Mangjaba Pangye Khanba Thabak Panba Lerabasu Sel Thungi Lamdadi Mai Pakani Poram Sindokpa Haigani Ming Chatkani Laisak Pakhang Yoina Ningjaba Thungani Thoni Polam Lai Angangba Aroiboina Lokhat Saba Minarasigi Ful Ikai Khumnabirani Ningbaduma Pangba Yargani Afaba Marupki Mateng Loba Thoina Kanagani Imung Manung Loinaba Hena Sakutkani Laisa Pakhang Yoina Ningma Thungjagani Thoni Polam Lai Higo Thoni Polam Singasi Sana Ningjabalaida Soidana Maki Katpiyu Soidana Mahi Pangjagani Matang Asida Lojari Mayam the Pijaba Ngasigi Oiba Rasiful Puno Pu Amuka Handa